Bab n ṭumubil-is d Lḥaǧ Glan, ṭumubil-is ur tettruḥu ara pour un projet sportif kan, ad truḥ pour un projet, inchallah, ay yesferḥen yakk tamaḍt-agi n tmurt, tamaḍt-agi-nneɣ. Ṭumubil-is, les porteuses de projet, de grands projets, mačči kan projet sportif, projet balak même socio-économique, qui va permettre, inchallah, pourquoi pas la création d'emplois, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas, ad d-tawi tamussni-ines, la gestion-ines, ad d-tawi des compétences-ines, donc la JSK, elle sera entre de bonnes mains, et bien sûr, daɣen, ṭumubil-is ad truḥ i wakken ad tesfeḍ yakk les dettes i tesɛa terbaɛt la JSK, u les dettes, donc, am akken teẓram aṭas, meqqrit, mačči d ayen umi yezmer un actionnaire, neɣ, entre guillemets, des investisseurs-agi, u nwala-ten déjà les investisseurs-agi, déjà si lweqt n Muḥ Crif, ad t-yerḥem Rebbi, nwala acu, amek i ttɛawanen tarbaɛt la JSK. Donc, tura, je pense que la JSK elle est entre de bonnes mains. Tagnit-agi, on ne devait pas la rater. Donc, encore, je remercie toutes les personnes qui ont contribué pour que Mobilis vienne à la JSK. Mačči d ayen isehlen. Mobilis, donc, c'est une entreprise, c'est une grande entreprise, et yesɛan aṭas les projets anga nniḍen. Donc, nekkni nessaram daɣen ad texdem les projets de la région-nneɣ. Mobilis, c'est une entreprise qui voit grand, et déjà, au niveau du continent, inchallah. Et l'équipe la JSK, elle est grande, c'est une équipe, yeɛni, qui a un passé meqqer, donc, tezmer, en parallèle avec Mobilis. Donc, ça sera une opération gagnant-gagnant, inchallah. Dagi akk nessaram. Donc, nekkni, am akken i nweɛd les supporters-nneɣ belli ad yili wejdid, ad d-truḥ Mobilis. D ayen i yettuḍran, wagi d lebɣi, d le souhait de la majorité, je dirais de la grande majorité des supporters de la JSK. U lḥemdullah, ass-agi newweḍ ar lebɣi des supporters-nneɣ, newweḍ, inchallah, yeɛni, malgré que la JSK traverse une période difficile de résultats, tura, c'est pas la peine ad nekcem dans les détails, xaṭer mi ara hedreɣ ur d-yewwi ara lḥal akken ad hedreɣ en tant que technicien f leḥwayeǧ i yexḍan, zemreɣ ad hedreɣ en tant que supporter, c'est vrai, ula d nekkni ur neggan ara, c'est-à-dire ur nefriḥ ara s yigemmaḍ-agi n terbaɛt la JSK, mais inchallah avec la trêve-agi, avec le mercato-agi, imḍebbren n terbaɛt la JSK ad xedmen mliḥ, et ɣef yimyuraren ad d-awin, akka abrid nniḍen, ilaq ad ẓren belli amyurar ad d-iruḥen terbaɛt la JSK, la JSK meqqret fell-as, meqqret akk fell-aneɣ, ilaq ma amyurar ad d-iruḥen, ad d-yawi un plus, u inchallah, nessaram ad d-awin imyuraren igerrzen, ɛla ḥsab ayen ixuṣṣen, ayen ay walin isleɣmayen-agi n terbaɛt la JSK, ayen i yeẓran. Et donc, inchallah, ad d-ruḥen i wakken ad d-fken un plus i terbaɛt la JSK. Voilà, teslem-d i Ǧaɛfar Ayt Mulud, anda i d-yenna, tamezwarut Mobilis, elle voit grand, tettwali lḥaǧa timeqqranin, ladɣa di tmura n Tefriqt, ɣef wayakini lecɣal n la JSK, yenna-d, il faut pas le rater, d ayen lɛali ara d-yawin i la JSK, yenna-d, iɛawed-it-id plusieurs fois, la JSK sera entre de bonnes mains, yenna-d entre de bonnes mains, mazal, mais ça viendra, inchallah. Yenna-d,